Als mir also solcherlei Wohngemeinschafte hatten, do war der Deppich e ganzes Ökosystem in dem Zimmer. Do hän viele Tiere gelebt. Und als die erschte der Männer diesem Ökosystem durch Wegheirat entrisse waren, das war hart genug, das grundgereinigte Zimmer verwaist war und noch net vermietet in der WG, do hammer erlewe misse, wie das Ökosystem im Mark getroffe war. Kaum war das Zimmer e Woch lang geputzt, lagen uf em Fenschterbrett e ganzer Haufe toter Silberfischelcher, Schnoke, Micke, Käfer, Spinne, alles, was diesen Teppich bewohnt hat, hat sich zum Sterbe ufs Fenschterbrett gelegt. Und als mir das ganze Viehzeig uf em Kehrblech zusammegeschert ham und ham's uf de AB getrage, um's dort in de Schissel nunnerzuschwenke, sin mir unserm letschte lebende Haustier ansichtig worre. Für alle, die nicht aus dem französischen Sektor sind, der AB ist das Abat, also das Scheißhaus, das bewohnt wird in der Palz von der AB-Mick, der Scheißhaus-Mick. Und dieses Tier, das heit noch unterwegs ist zwischen der Kich und dem Klo und immer mit de ungewäschene Fieß mitte ufs Waschtebrot, diesem Tier gilt das folgende kleine Stück unserer AB-Mick. Oh yeah. Emol am Dag, do zieht de Mann sich gern zurück. Er macht die Dör zu und losst Weib und Kind zurück. Er nimmt zur Zeitung und vielleicht auch Kind. Und aa sein Hund und aa sei Katz folgen ihm net. Nur die lauert an de Wand mit scharfem Blick. Die kennt er gut, die AB-Mick, oh yeah. Zwee ahnungslose Schnoke hocken an de Eck. Und in de Eck hot sich de dicki Mann versteckt. Wie ich mich hihock, guckt die Lascht die voll von mir an. Und ich die Flucht, die Schnoke kratzen an de Deer. Die Mutter platzt und fliegt zum Fenster und stiegt. Und guckt nur eins, die AB-Mick, oh ja. Jetzt kummt des Schänschte, weil jetzt sitzt du ganz entspannt. Drauß vun de Deer, des is e ganz entferntes Land. Du warsch dei Kind, hoscht die Zeitung in de Hand. So dick die Luft, doch so klar is dein Verstand. Wie die Gedanke is dein Kopf und ganz verrückt. Vor lauter Glück, die AB-Mick, Jochen! Kaum bist du fertig und dei Spielung is gedreht. Und vun dem Hausche bleibt e kleene Rest zurück in deine Schissel, bloß e bissel gar net dick. Kommt mit dem Rissel und langt sich am letschte Stick. Vun alle Micke noch die Herz, die sich net sehne und net ganz grie und dick.